Assalamualaikum teman-teman. Hari ini kita mau berenang ke Batang Tabi. Halo Tante Uci, mau kemana? Jadi hari ini hari Minggu kita pergi mandi ke Batang Tabi. Ya, yang SMP masih anak-anak. Kak Ales, mau kemana Kak Ales? Adek Ayun mau kemana Adek Ayun? Adek, mau kemana Adek? Nanang. Mau kemana? Mau nanang. Halo Adek, kita mau berenang Adek sama kakak. Itu kolamnya. Ya, kolam. Ayun mau kemana sayang? Mau berenang sama siapa? Mau berenang guys? Abang Pati. Hai Abang Pati mandi ya. Ada Ayun? Oh situ nak sayang? Ada Ayun mau berenang? Ada Ayun mau turun? Kakak Sarah. Hai berenang kakak ya. Ada Ayun. Kak Yesa, Abang Pati. Kakak Sarah. Hai, lagi berenang ya. Ya teman-teman, ya Ayun sama Ayah lagi asik teman-teman. Adek Ayun putar-putar ya. Adek. Adek Ayun kenapa? Dingin. Adek Ayun. Ayo sini. Sekarang ayo ke situ. Ante Uci. Bye.
Manjakan kulitmu dengan moisturizer setiap pagi. Biore, love your skin. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. Adek Ayun lagi kedinginan nih teman-teman, lagi makan mie. Adek, udah selesai adek mandinya. Adek Ayun, hei, Adek Ayun, lagi makan apa tuh? Kan mie, dingin adek habis mandi.